2023 сыл бүтүн Россия үрдүнэн Сахабыт Республикатыгар уонна Сунтаар улууһугар үгүс бэлиэ үктэллэринэн үтүө түгэннэринэн бэлиэтэннэ. Үлэни-хамнаһы тэрийэргэ, сүрүннүүргэ, дьон көҕүн көтөҕөргө тус анабыллаах сыллар олус тоҕоостоохтор. Ол быһыытынан ааспыт сыл Россияҕа педагог уонна уһуйааччы, республикаҕа үлэ, Сунтаар улууһугар төрөөбүт төрүт тыл сылынан биллэриллэн араас хабааннаах дьаһаллар, тэрээһиннэр ыытылыннылар. Балаҕан ыйыгар олохпут инники сайдыытын быһаарар улахан суолталаах политическай тэрээһин республика Ил Дарханын уонна Судаарыстыбаннай мунньах Ил Түмэн депутаттарын быыбардара буолбуттара. Быыбарга уопсайа 9946 быыбардааччы кытынна. Ити быыбардааччы уопсай ахсаанын 63 сыалай 29 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Территориальнай быыбар хамыыһыйатын боротокуолунан куоластааһын түмүгүнэн Николаев Айсен Сергеевичка 8872 89 сыалай 20 бырыһыан быыбардааччы куолаһын биэрдэ. Ил Түмэн сэттис ыҥырыылаах народнай депутаттарын быыбарыгар 14 нүөмэрдээх биир мандаттаах уокурукка Андрей Николаев 3721 куолаһы ылан иккис болдьоххо Сунтаар улууһуттан Ил Түмэн депутатынан талылынна. Атырдьах ыйыгар Сунтаарга республика Ил Дархана Айсен Николаев кэлэн үлэлээтэ. Кини Элгээйигэ врачебнай амбулатория сыбаайатын туруоруу бэлиэ түгэнигэр сырытта, АЛРОСА компания тулалыыр эйгэни харыстааһын уонна экологическай туругу тупсарыы анал программатынан Сунтаар чугаһыгар хатыыс ыамаларын ыытыыга кыттыыны ылла, улуус социальнай-экономическай сайдыытын боппуруостарынан мунньаҕы ыытта. Дойду көмүскэлигэр хорсун быһыыны оҥорбут биир дойдулаахтарбыт аан дойдуга тиийэ биллибит, соҕотоҕун элбэх ахсааннаах өстөөх техникатын сууһарбыт Алеша Танка экипаһын чилиэнэ Филипп Евсеев уонна кыргыһыы толоонугар харса суоҕун көрдөрбүт бойобуой доҕордоһуу холооно суох холобурун көрдөрөн тыынын толук уурбут Дмитрий Егоров Сунтаар Россия дьоруойдара буоллулар. Сунтаар дьоно дьоруойдарын дьоһуннаахтык чиэстээн, улуус баһылыга Анатолий Григорьев Филипп Евсеевкэ уонна Дмитрий Егоров ытык аҕатыгар биэстии мөлүйүөннээх сертификаты туттарда. Дьоруойдар үөрэммит кыһаларыгар Сунтаардааҕы технологическай колледжка анал стендэни арыйдылар, Арыылаахха Дмитрий Егоров үөрэммит оскуолатыгар Дьоруой паартатын олохтоотулар. Үлэ дьоруойа Владимир Михайлов бастыҥ үлэ холобурун көрдөрөр. Кини быйыл сеттон сааһын томтойо туолла общественнай олох үөһүгэр сылдьар. Фермер Станислав Семенов олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба салаатын бастыҥ үлэһитэ Шемит Егоров Ил Дархан олохтообут үлэ киһитэ бириэмийэтин ыллылар. Бу бэлиэ түгэннэр бары Сунтаарбыт улууһун историятыгар киирдилэр. Демографическай уонна дьиэ кэргэн политикатыгар мэлдьи даҕаны улахан болҕомто ууруллар. Бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ нэһилиэнньэ олоҕун таһымын ырылыччы көрдөрөр. Сыыппара тылынан кэпсээтэххэ, Сунтаар улууһугар билиҥҥи туругунан 23 651 киһи олорор. 2023 сылга оҕо төрөөһүнэ элбээбитэ бэлиэтэнэр, 235 оҕо күн сирин көрдө. Ити ааспыт сыллааҕар 44 оҕоннон элбэх. Нэһилиэнньэ айылҕа быһыытынан эбиллиитин туруга, естественный прирост, куһаҕана суох. Саҥа төрөөбүт оҕо ахсаана олохтон барбыт дьоннооҕор 71-инэн элбэх. Биэс анаҕыс саҥа ыал үөскээтэ, ол гынан баран ити ааспыт сыллааҕар отутунан аҕыйах. Эдэр дьиэ кэргэттэргэ аҕа көлүөнэ дьон туруктаах олохтоох кырдьаҕас ыаллар холобур буолаллар. 1994 сылтан улууска биэһэн уонна онтон элбэх сыл олорбут дьиэ кэргэттэри кыһыл көмүс кинигэҕэ киллэрии үгэскэ кубулуйда. Ити кэмтэн кинигэҕэ 333 ыал сурулунна. Сылларынан көрдөххө, уһуннук олорор ыал ахсаана элбээн иһэр. Быйыл 16 көмүс, биирдии изумруднай уонна бриллиантовай ыаллар сурулуннулар. Сунтаар улууһуттан анал байыаннай дьайыыга 73 мобилизованнай, 45 контрактник уонна 2 доброволец сылдьаллар. Улуус дьаһалтата дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэннэригэр улахан болҕомтону ууран үлэлиир. Маныаха бу үлэҕэ нэһилиэнньэ бүтүннүүтэ оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ тэрилтэлэр, общественнай түмсүүлэр, волонтердар кытталлар уонна тустаахтарга араас өрүттээх көмөнү оҥороллор. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан улуус баһылыга уонна солбуйааччылара, дьаһалта аппараатын эппиэттээх үлэһиттэрэ, волонтердар быһаччы байыаннай дьайыы зонатыгар тиийэн биир дойдулаахтарын көрүстүлэр, санааларын бөҕөхсүттүлэр уонна наадалаах көмөнү тэриллэри тиксэрдилэр. Улуус общественниктарын күүһүнэн 5 мөлүйүөн 716, улуус сайдыытын пуондатыттан 6 мөлүйүөн 257 солкуобай, уопсайа 11 мөлүйүөн 973 тыһыынча 624 солкуобай суумаҕа дьыл кэмнэринэн көрөн наадалаах таҥаһы, туттуллар тэриллэри тириэртилэр. Уопсайа сыл устата 17 мөлүйүөн суумалаах көмө оҥоһулунна. Улуус дьаһалтата национальнай бырайыактар олоххо киллэриигэ көдьүүстээх үлэни тэрийдэ. Үөрэҕирии национальнай бырайыак иитинэн модернизация школьных систем образования федеральнай программанан капитальнай өрөмүөн тиһигинэн былырыын Тойбохой быйыл Кутана оскуолатыгар улахан өрөмүөн ыытылынна, бэдэрээтчик Элита Строй. Уруккуларга эбии Куокуну, Күүкэй, Түбэй, Дьаархан, Хадан, Устье оскуолаларыгар естественнай научнай хайысхалаах точка роста үөрэх кииннэрэ аһылыннылар. Итилэргэ өрөмүөн үлэтин ыытыыга уонна саҥа тэриллэри, оборудованиены ыларга 10 мөлүйүөнтэн ордук үбүлээһин тыырылынна. Национальнай бырайыак үлэлиэҕиттэн маннык кииннэр улуус 21 оскуолатыгар баар буоллулар. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программанан улууска уопсайа 34 524 квадратный метрэ иэннээх 199 хаарбах туруктаах дьиэттэн 1130 киһи көһөрүллүөхтээх. Программаҕа улуус кииниттэн ураты нэһилиэктэргэ эмиэ үлэ барар. Ол курдук 2023 сыл сэтинньи ыйынааҕы туругунан улууска уопсайа 13 535 сыалай 44 квадратный метр иэннээх 9 элбэх квартиралаах олорор дьиэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. 243 квартираҕа дьон көһөн олорор. Тутуу 2022 сыллааҕы түһүмэҕэр Сунтаарга Сунтарский переулок бастакы А5 этээстээх дьиэ үһүс подъеһа, Хадаҥҥа, Күүкэйгэ, Куокунуга түөртүү квартиралаах дьиэлэр, Устьеҕа 30 квартиралаах уопсай дьиэ тутулла тураллар. Программа кэлэр кэмнээҕи түһүмэҕэр былааннаммыт тутуулары 2025 сыл бүтүүтүгэр түмүктүүргэ былаанныыбыт. Сунтаарга Партизанскай уулуссаҕа 86, Кириэстээххэ 12, Кэмпэндээйигэ 32 квартиралаах дьиэлэр. Культура национальный бырайыак «Культурная среда» салаатынан Кэмпэндээйигэ 105 миэстэлээх култуура киинэ тутуллан, үүммүт сыл бастакы кварталыгар үлэҕэ киириэҕэ. Кириэстээххэ үлэ дьоруойа Владимир Михайлов туруорсуутунан Саргы түһүлгэтэ социальнай-культурнай киин 2024 сыл бүтүүтүгэр түмүктэниэҕэ. 2021-25 сылларга доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөх тэрилтэлэрин модернизациялааһын региональнай программатынан былырыын Уһун Күөлгэ, быйыл Хадаҥҥа модульнай хабааннаах фельдшерскэй пуун 2023 сыл алтынньы 24 күнүгэр үлэҕэ киирбитэ. Эһиилги сылга Устье бөһүөлэгэр былааҥҥа турар. Бу программа иитинэн доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин аныгы оборудованиенан хааччыйыы тиһигин быспакка барар. Оҕо консультациятыгар уонна поликлиника ультразвуковой диагностика кабинетыгар дьоҕус ультразвуковой аппараттар, харах, тыҥа, искусственнай вентиляциятын аппараттара республикаҕа биир бастакынан саамай аныгы элбэх функцияны оҥорор видеоэндоскопическай аппараты лизинынан ыллыбыт поликлиникаҕа «Диамант» диэн Россияҕа оҥоһуллубут цифровой маммограф кэлэн турда. Итилэр бары нэһилиэнньэ доруобуйата чөл буоларыгар, тупсарыгар туһуланаллар. Ыраас уу программа тиһигинэн Сунтаарга ууну ыраастыыр ситим тутулла турар. Тутуу бастакы түһүмэҕэр Бүлүү өрүстэн ууну ылар водозабор, улахан кыамталаах ууну ыраастыыр станция, уу ситимэ киирэллэр. Бырайыак уопсай суумата 244 мөлүйүөн, итинтэн 115 федеральнай, 126 мөлүйүөнэ республика, 2 мөлүйүөнэ олохтоох бүддьүөттэн кыттыгас үбүлээһин. Баараҕай улахан суолталаах тутууну Инвестдорстрой ХЭТ ыытар. Талыгыр айылҕа пааркатыгар баар бизоннары быйыл көҥүлгэ таһаара сырыттылар. Билигин баазаҕа төнүннүлэр. Улууска 2023 сыл ахсынньы бастакы күнүнээҕи туругунан хаһаайыстыба бары көрүҥнэригэр 13 480 ынах сүөһү, ол иһигэр ыанньыга 5 507, 13 620 сылгы, ол иһигэр 6 332 биэ, 120 сибиинньэ, 1816 көтөр баар. Үчүгэй сайын сатыылаан үүнүү куһаҕана суох, тахстан көмөтө суох бэйэни хааччынар кыахтанныбыт. 32 657 тонна от бэлэмнэннэ, 3 699 тонна сиилэс угулунна, 692 ыалай 3 тонна туорахтаах култуура хомулунна. Ол иһигэр ньэчимиэн 172, эбиэс 389 аҥар, сэлиэһинэй 131 тонна. Үүнүү гааттан 10,7 центнер. Хортуоппуй курааннаан үүнүүтэ мөлтөх. Уопсайа 24 саҥа техника, ол иһигэр 4 МТЗ-12 трактор, сир оҥорор араас тэрил ылыллыбыта. Тойбохой кооператива федеральнай программаҕа киирсэн Росагролизин нөҥүө 98% өйөбүллээх модун комбайны ылан туһана сылдьар. Тойбохойго уотурбаны оҥорор сыах толору кыамтатынан үлэтин саҕалаан, оҥорон таһаарар кыамтата үрдээн иһэр. Сыахха олохтоох бурдугу, тууһу, цеолит мээккэтин туһанан уотурбаны оҥороллор. Регионнааҕы агростартап бырайыагынан 8 миллион суумалаах граны Күндэйэттэн Клавдия Андреева ылан туһанна. Эмиэ Күндэйэҕэ эдэр фермер Егор Максимов 2022 сыллааҕы агростартап гранынан биэһэн төбөҕө саҥа хотону тутунна. Бордоҥҥо Николай Алексеев Түбэй Дьаархаҥҥа Михаил Комин үлэлээбэккэ турбут хотоннору сөргүтэн уопсайа 126 ынаҕы киллэрдилэр. Улууска тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сонун көстүүлэр киирэллэр. Ол курдук фермердэргэ аналлаах телефоҥҥа саҥа приложение туһаныыга киирдэ, үүтү туттарааччы манна киирэн төһө үүтү ыабытын, сыатын, үп-харчы хамсааһынын билиэҕэ. Мүөттээх ыҥырыаны иитээччилэр бастакы бородууксуйаларын ыллылар, маныаха мүөтү эрэ буолбакка кыралаан атын эмтээх бородууксуйаҕа эмиэ ылсаллар. Хадаҥҥа дьиэ кэргэн тэлгэһэтигэр бүтүн малина плантациятын үүннэрэн сөхтөрдө. Бүлүүчээҥҥэ фермер Андрей Максимов түргэнник сайдар салааны сайыннарыы программатынан алтаҥар мөлүөннээх граҥҥа тиксэн көтөр ферматын тутан үлэҕэ киллэрдэ. Сунтаар улууһугар ыытыллыбыт республикатааҕы буола күнэ механизатордар күрэхтэригэр бастакы миэстэни улуус холбоһуктаах хамаандата ылары ситистэ. Кинилэр республика тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ 500 тыһыынчалаах харчыннан бирииһин ыллылар. Иккис миэстэҕэ Горнай, үһүс миэстэҕэ Чурапчы улуустара таҕыстылар. Оттон улуус баһылыгын Анатолий Григорьев бирииһэ Синтай трактор Куокуну агроскуолатын хамаандатыгар тиксибитин дьон биһирээтэ. Сахам сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы программа чэрчитинэн Сиэйэҕэ элбэх функциялаах культура уонна спорт киинин тутуута түмүктэнэн эрэр. Бу нэһилиэккэ киин хочуолунай үлэҕэ киирэн социальнай эбийиэктэр холбоннулар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Сунтаарга 405 миэстэлээх политехническэй лицей, Абаҕа түөлбэтигэр култуура-спорт комплексата, Бордоҥҥо 160 миэстэлээх Айыллаан социальнай-култуурунай киин, Маар Күөлгэ 60 миэстэлээх оскуола спортивнай корпуһа, Хадаҥҥа култуура-спорт комплексата тутулла тураллар. ППМИ программатынан уонна улуус сайдыытын социальнай-экономическай пуондатын кыттыгас үбүлээһиннэринэн Сунтаарга Кыталык уһуйааҥҥа оҕо оонньуур былаһаакката оҥоһулунна, Наахараҕа оскуола өрөмүөннэннэ, Тэҥкэҕэ тупсаҕай көстүүлээх сынньанар искибиэр тутуллан үлэҕэ киирдэ. Атын да нэһилиэктэргэ бу программанан уонна норуот бюджета тупсаҕай эйгэ бырайыактарынан спортивнай былаһааккалар, сынньанар түөлбэлэр, оҕо оонньуур былаһааккалара тутуллан үлэлии тураллар. Кэмпэндээйитээҕи туус хампаанньата 1804 тонна техническэй уонна сүөһү аһылыгар туттуллар тууһу хостоото. Аһылыкка туттуллар 64 тонна тууһу бэлэмнээн, суулаан-хаалаан атыыга таһаарар. Компания бэйэтин үлэһиттэрэ республика 15 уһуйааныгар, оскуолатыгар уонна Абырал санаторийга туус хосторун оҥордулар. Ол иһигэр Сунтаарга улуус кырдьаҕас бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар олунньу ыйга туус хоһо үөрүүлээхтик аһыллыбыта. Сунтаар сэлиит тэрилтэ 2 023 сыл 11 ыйыгар 48 300 тонна чоҕу хостоото. Сүрүн туһанааччы Сунтаардааҕы ЖКХ филиала итини тэҥэ чоҕу Өлүөхүмэ, Миирнэй, Ленскэй тэрилтэлэрэ ылаллар. 35 тыһыынча тонна целиты хостоон батарда сүрүн туһанааччынан Алроса компания буолар. Устьяҕа тутуу матырыйаалын оҥорор сыах кыамтата улаатан, хааччыйар эйгэтэ кэҥээн иһэр. Тэрилтэ быйылгыттан массыыналары гааһынан хааччыйар станцияны аһан үлэлэтэ турар. Санатан эттэххэ, Сунтаар Селит бу хайысханнан Бүлүү сүнньүгэр бастакыннан инньэ 2000 сыллардаахтан кыра-кыралаан дьарыктанан саҕалаан нэһилиэнньэҕэ туһалыы турбута. Станция үлэлиэҕиттэн сэтинньи онус күннээх туругунан 19 494 литрэ гааһы туһаҕа таһаарда. Кэнники сылларга улуус иһинээҕи муниципальнай суоллары көрүүгэ-истиигэ улахан болҕомто ууруллар. Маныаха Саха Республикатын транспорт комплексатын сайыннарыы судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн суол-иис пуондатыттан кэлэр субсидия улахан эбиилик буолла. Муниципальнай суоллар, муосталар туруктара ордук Кириэстээх Бүлүүчээн, Сунтаар Бордоҥ, Бордоҥ Тэҥкэ өттүлэригэр мөлтөхтөрүнэн үбүлээһин ити өттүгэр үгүөрүтүк уган үлэлэр бардылар. Улуус киинин Сунтаар иһигэр элбэх уулуссаларга өрөмүөн барда, 70 лет октября уулусса асфальт бүрүөһүннэннэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Сунтаардааҕы филиала нэһилиэктэргэ 29 хочуолунайы, 10 ууну ыраастыыр станциялары итинтэн алтата модульнай үлэлэтэр. Итилэр 22 нэһилиэккэ тэрилтэлэри уонна чааһынай секторы сылааһынан, ыраас ууннан хааччыйаллар. Өрөмүөн программатынан нэһилиэктэргэ хочуоллары өрөмүөннүүр, носуостары, турбалары, эргэрбит ситимнэри уларытар, бүрүйэр, итини тэҥэ эргэ эбийиэктэри көтүрүү үлэлэрэ былааннаахтык бардылар. Чааһынай ыаллары киин ититиигэ холбуур программа сөргүтүллэн, Куокунуга 9, Бүлүчээҥҥэ 12 ыал холбоннулар. Итиннэ холбуу ыраас уу ситимэ тардыллан, дьон олоҕун хаачыстыбата тубуста. Холобурга, Бүлүүчээн нэһилиэгэр учаастак үлэһиттэрин күүһүнэн үс сыалай 6 километрдээх ситим өрөмүөннэнэн, холбуу уу турбата тардыллан, 34 чааһынай олорор дьиэлэргэ аҕыс социальнай эбийиэккэ ыраас уу ситимин киллэрдилэр. Кытаанах коммунальнай тобохтору дьаһайыы региональнай операторга сатаммакка хас да сыл улахан кыһалҕа буола сылдьыбыта. От ыйыттан Жилкомсервис региональнай оператор статуһун ылан үлэтин саҕалаата. Улуус иһинэн 2027 сылга диэри кытаанах коммунальнай тобохтору хомуйуу диэн муниципальнай программа үлэлиир. Бүтүн Россия таһымыгар 100-500 киһи олорор нэһилиэнньэлээх пууннары түргэн интернеккэ холбуур куонкуруска Сунтаар улууһуттан урут сибээһэ суох олорбут түөрт кыра нэһилиэк Наахара, Туойдаах, Тэҥкэ, Толоон кыттыбыттара. Улуус дьоно түмсүүлээхтик турунан куоластаан, кыайыылаах тахсан, 2023 сыл алтынньы-сэтинньи ыйдарыгар нэһилиэктэр бары 4G стандартаах суотабай сибээс өҥөтүнэн туһанар кыахтаннылар. Доруобуйа национальнай бырайыак региональнай муниципальнай программалар тиһиктэринэн доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрин тутуу, саҥардыы, автопааркатын анал техниканан хааччыйыы, саҥа оборудованиелары ылыы оҥоһуллар. 2023 сылга түөрт быраас, ол иһигэр үс оҕо бырааһа, отоларинголог, онколог быраас, 12 орто сүһүөх фельдшерскэй үлэһиттэр Земскэй фельдшер программанан Куокунуга фельдшер үлэлии кэллилэр. Ити да гыннар эмчиттэр тиийбэттэр, анал специализациялаах быраастарга наадыйыы улахан. Орто анал идэлээх каадырдарынан хааччыллыыны быһаарар инниттэн Нөрүнгиртааҕы медицинскэй коллеһы кытта үс өрүттээх дуогабарынан Сунтаардааҕы технологическай колледжка үс сыллаах лечебное дело отделение аһылынна. Манна уопсайа 35 устудьуон үөрэнэр. 2023 сыл республикаҕа педагог уонна уһуйааччы сылынан биллэриллибитэ бу эйгэ үлэһиттэрин айымньылаах үлэҕэ үгүс ситиһиилэргэ кынаттаата, сыралаах түбүктээх үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанна. 2023 сылга оскуоланы 265 выпускник бүтэрдэ. Сунтаардааҕы политехническэй лицей үөрэнээччитэ Феврония Савинова нуучча тылын экзаменыгар 100 баалы ылан улахан ситиһиилэннэ. Политехническэй лицей, Маар Күөл, Хадан, Күүкэй, Бүлүүчээн лицей-интернатын үөрэнээччилэрэ ордук чиҥ билиилээхтэрин экзаменнар көрдөрдүлэр. Оскуоланы бүтэрбиттэртэн 116 оҕо орто анал, 81 оҕо үрдүк үөрэх кыһаларыгар киирдилэр. Оскуолаларга патриотическай тыыҥҥа иитиигэ улахан болҕомто ууруллар. Бу аҥардас кылаас чаастара спортивнай байыаннай күрэхтэһиилэр эрэ буолбакка, күннээҕи көстүүлэргэ кытта дьүөрэлэһэр. Ол биир көстүүтэ быйылгы үөрэх сылыгар үөрэнээччилэр бүттүүн сахалыы моһуоннаах, аныгы тупсаҕай көстүүлээх, түөһүгэр улуус гиэрбэлээх оскуола таҥастаннылар. Сунтаардааҕы гимназия Сонор поисковай этэрээтэ балаҕан ыйыгар Ильмен күөл Старая Русса эргин чинчийэр көрдүүр үлэлэргэ сырытта. Кинилэр булбут экспонаттарын оскуола музейыгар туттардылар. Иитии үөрэх процеһыгар саҥаны бастыҥы киллэрэр, чиҥ билиини тириэрдэр аныгы технологиялары кэлимник киллэрэр туһугар үөрэх тэрилтэлэрэ элбэх конкурстарга кытталлар, граннары ылаллар. Холобурга эттэххэ, Сунтаардааҕы Ньургуһун уһуйаан иитээччилэрэ биир мөлүйүөннээх грант ылан, үс тылынан дьарыктыыр квадрокоптерыгар тиийэ хааччыллыбыт медиастудияны тэрийдилэр. Кырачааннар мантан инньэ бэйэлэрэ мультиктары устар, роликтары оҥорор сатабылы баһылыахтара. Улуус култууратын үлэһиттэрэ билиҥҥи мөҥүрүөн сайдыылаах кэмҥэ сахалыы тыыны, төрүт үгэһи, сиэри-туому, утуму-ситими өрө тутан, кэскилгэ туһаайан үлэлииллэр. 2023 сыл уон ыйын түмүгүнэн култуура тэрилтэлэрэ 2048 маассабай тэрээһиннэри ыыттылар. Итилэргэ 166 542 киһи сырытта, кытынна. Улуус култууратын үлэһиттэрэ сыллата үрдүк тэрээһиннээх, киэҥ дьайыылаах үлэлэри ыыталлар. Олоҥхо дойдутун оһуордаах түһүлгэтэ, сааскы дорҕоон рок-музыка, тыыннаах дорҕоон, алыптаах мааска театральнай, тоҕус оһуордаах түһүлгэ, республикатааҕы фольклорнай фестиваллар курдук үгэскэ кубулуйбут бырайыактарын далааһына кэҥээн, суолтата дириҥээн иһэр. Кириэстээххэ үлэ дьоруойа Владимир Михайлов үлэлиир Бордоҥ сайылыгар култуура үлэһиттэрэ бу иннинэ ханна да суох сайылык түмэлин тэрийдилэр. Эдэр режиссер Денислам Туяс Алампа таптал драматын саҥалыы туруоруута Россия таһымыгар биһирэннэ. Сунтаар улууһугар физкультуранан уонна спордунан нэһилиэнньэ 5,9 бырыһыана дьарыктанар. Чэпчэки атлетикаҕа, көҥүл тустууга, хапсаҕайга, боксаҕа, оҕунан ытыыга, болдьаннан ытыыга, мас тардыһыытыгар спортсменнарбыт Сахабыт сирин аатыртылар. Сүүрүк Наталья Леонтьева, тустуук Лев Павлов, охчут Мария Тараярова, мас тардыһыытыгар Эльдар Ушатов ордук элбэх ааттаах-суоллаах күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыттарын тренердэртэн Афанасий Жараев, Николай Данилов, Семен Михайлов, кэргэннии Николаевтар таһаарыылаах үлэлэрин Тимофей Большаков, Алексей Соколов кыахтаахтар, күүстээхтэр түһүлгэлэригэр ситиһиилэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Биирдиилээн сонун бырайыактар спорт маассабай буолуутугар улахан көмөлөөхтөр. Холобура, Сунтаарга физрук Юрий Васильев дьиэтээҕи спортивнай лааҕыры үлэлэтэр, стадиоҥҥа улаатан эрэр ыччаттар бөлөҕүнэн спордунан дьарыктаналлар, хаалыктаах хаамыы далааһына кэҥээн иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ ыччат тэрилтэлэрин түмсүүлэрин үлэлэрин сүрүн хайысхата түмсүүлээх, чөл туруктаах, патриотическай өйдөөх-санаалаах буолууга туһуланар. Ол да быһыытынан ыытыллар үлэлэр онуоха хабааттаахтар. Боотурдар оонньуулара, араас акциялар, форумнар, интеллектуальнай күрэхтэһиилэр далааһыннара кэҥээн, кыттааччыларын ахсаана элбээн иһэр. Кэмпэндээйигэ Турсун аан маҥнайгы республикатааҕы ыччат туристическай сүлүөтүгэр улуустартан, куораттартан 20 хамаанда кытынна. Быйыл байыаннай патриотическай иитиигэ хайысхалаах Тургутук диэн саҥа күрэх илимнииргэ тэрилиннэ. Ыччаттар волонтерство хамсааһынын сүрүннүүллэр. Улуустааҕы штабка бары нэһилиэктэртэн 78 волонтер баар, кинилэр сүрүннээн ыксаллаах түгэннэргэ кыаммат кырдьаҕас араҥаҕа уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥорууга кытталлар. Волонтердар штабтара үлэлэрин түмүгүнэн быйыл республикаҕа бастыҥынан ааттанна. 2023 сыл 11 ыйыгар Сунтаардааҕы дьарыктаах буолуу салаатыгар 261 үлэҕэ наадыйааччы сырытта. 581 үлэ миэстэтэ тахсыбытыттан 173 киһи үлэ булла. Үлэ рыногын толорууга промышленнай уонна олохтоох тэрилтэлэр, үөрэх кыһалара кыттыылаах дьаарбаҥкалар ыытыллаллар. Күн бүгүн үлэтэ суох киһи ахсаана 129. Промышленноска олохтоох кадрдары үлэлэтии тиһигинэн Сунтаар улууһуттан 4 тонтан тахса киһи бастайааннай уонна вахтовай ньыманнан үлэлии сылдьаллар. Ыксаллаах балаһыанньаларга дьон олоҕор куттал суоһаабатыгар үлэ болҕомто киинигэр турар. Саас өрүс барыытыгар тэҥкэҕэ ыксаллаах түгэн буола сырытта, улуустан көмөҕө тахсыбыт бөлөх түүннээх күн балаһыанньаны кэтэбилгэ тутта. Быйыл ааспыт сылларга тэҥнээтэххэ ойуур баһаардарын сезона этэҥҥэ ааста. Уопсайа 11 умайыы бэлиэтэннэ. Сезон кэмигэр баһаар туруутун кэтээн көрөр самолет Сунтаарга базаланан үлэлээбитэ, анал бэлэмнээх парашютист-десантниктар этэрээттэрэ тэриллибитэ көдьүүһэ улахан. Ойуур баһаардарын содулларын туоратыыга сонун тэрээһининэн Устье Күндэ иккардыгар умайбыт сиргэ ойуур үлэһиттэрэ 30 тыһыынча бэс үнүгэстэрин олортулар. 2023 сылга үлэ-хамнас бары салааларыгар Сунтаарбыт улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар сөптөөх үлэ-хамнас тэрилиннэ. Ол барыта кэлэр сылларга бигэ тирэх буолан ситэриллэн, чопчуланан, инники сайдыы эркээйитэ буолуоҕа. Сүрүн сорук чуолкай, дьон нэһилиэнньэ олоҕун таһымын үрдэтии, олох хаачыстыбатын тупсарыы. Ол да иһин 2024 сыл дойдуга дьиэ кэргэн Саха Республикатыгар оҕо саас Сунтаар улууһугар аҕам саастаах дьон сыллара биллэриллэннэр бу хайысхаларга ураты болҕомто ууруллуоҕа.